Maannalu atuaniigiqattaartoq ullulernerup akisunnera immikkoortut tallimaat aallakaatilerparput, atuffassisut 25-nik immikkoortortalik. Atuakkiortoq James Houston, nutserisoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Hans Holm. Kingullermik tusarparput ukiuimminninngaanniit Aasivissuminnut ingerlaarnerat qimusserlutik Aasivissaminnullu tikikkamik, tassa Coop Eqaloqarfiusup eqqannguanut eqalunniarlutik aallartittut, tassalu immikkoortortat arfineq-aappaanni eqalunnik siullernik marlunnik Saqqakkut pajugutissisut tusarpagut. Eqaluit anginersaat Masiisigut tigoriarlugu Saqqamukaappara. Sanianullu ujaraaqqat qaalloriit qaavannut ilillugu. Savik, Saqqaq oqarpoq. Kamimmilu ikiranni takornartap toqusimasup savia ammullugu. Taava takornartat qiviarpai nangillunilu: Savik! Taamaalillunilu talini silaannarmi aalatippaa aalisakkamik uullisutut. Angutit pingasut tamarmik niaqquminnik sikisartuinnaapput savissulerlutillu. Paasigamikku Saqqaap kissaatigigaa savimminnik aalisagaq aggorneqassasoq tisaneqassasorluunniit. Qaqortup kaasarfimminut kaariarluni tiguaa Saattukujooq poortorsimasoq. Poortamillu saneraaniittumit Amitsukujooq takilaartoq amullugu. Taannalu ammarmagu takuara qaqortuullunilu qillertuusoq. Qaqortortamigullu kiartorneqarluni. Qaqortup Saqqaq qiviarpaa. Savillu tikkuaatigalugu aperaluni: Savik! Saqqaallu kivippaa oqaqqillunilu: Savik! Qaqortup amimerngit Saattut qaqortullu tigusaminik taassumanngi titartaaffigai qernertortaqalersillugit. Uaguttaaq saarngit tuugaallu kiartoriarlugit paamillu tanillugit kiartornerit qernertunngortittarpagut. Saaniunngitsumulli tuugaajunngitsumulluunniit taamaaliuisumik aatsaat takuvunga. Taava Saqqaap aalisagaq angisooq tikkuarpaa oqarlunilu: Eqaluk! Qaqortoq sikimmaallappoq. Aammalu titartaaqqippoq peqqissaarluni. Taava Tupeq tikkuarpaa aperalunilu: Tupeq! Saqqaallu aamma tikkuarpaa oqarlunilu: Tupeq! Qaqortoq amermut titartaaqqippoq. Saqqaap nipikitsumik pilerpaanga: Qallunaat uku sunik pisariaqanngitsunik iluaqutaanngitsunillu sulisarput. Soorlu taama titartaallutik. Kisianni nalunngilara allatigut pikkorilluartut. Takussagaluarpatit umiatsiarujussui angilluinnartut. Aallaasaallu paaliorlutillu inniliortut. Nannunik ungasissuminngaanniit toqutsisartut. Taamaalillunilu peqiimeriarluni aalisagaq naavisigut siippaa. Suaalu aappaluartuinnaat peerlugit. Sisamanngorlugillu aggoramigit nammineq pissani aarluumeriarluni oqummiuppaa. Qaqortoq sequnngeriarluni aamma taamaaliorpoq, Portugiillu pissani pivaa. Piliili takuara suassani ujaraaqqat akornginut nakkartikkaa. Taava Saqqaap sungiussimaqaluni aalisagaq paperuaniit niaquanut tisavaa saaneerlugulu. Qeqqisigullu avittarlugit. Sisamaallu tiguamiuk isuatigut kiisinnarlugu savimmik ipingaarami amiilaarnartumik qinngami saarpiannguatigut avissilluni. Soorlumi qingani ilanngassagaa. Piniartut tikeraat nereqatigigaangamigit taama nerikkajuppoq. Taamalu periataartigisarluni avissisarnera tamatigut tupigusutsitsisaraq. Saqqaap aalisagaq ooqanngitsoq tamuallugulu iimmagu takornartat tupigalugu isigaat. Avissisartuarluni mamarsartoq. Portaki kigumminik avisseriaraluarpoq Amiali artoramiuk mikisuaraannarmik tamusserluni. Piliili alaannarpoq. Ooqanngitsumik aalisartorumanngivigulaarluni. Qaqortoq kiisivoq. Savinilu tigoriarlugu qinngami saannguatigut avissiniarsuarluni tamusserluni. Tamuagami iillugulu kiiseqqippoq, Saqqarlu issuarlugu avisseqattaalerluni. Saqqaap aalisakkap isai illugiit peerpai, mamarortoramigillu ilani tunilersaarunanngilluinnarlugit tamussiullugit. Mamartupaluit, naani pattalaajutigalugit oqarpoq. Mamartupaluit, Qaqortoq akivoq piniartuittut pilluni. Taamaannera Saqqaap iluarilluarpaa sivisuumillu Qaqortoq isigalugu. Uangattaaq Qaqortoq isigaara soorlumi aatsaat takuleriga. Aalisartoreerlunilu iigaamivoq talini akitsiullugu. Takeqaaq, timaasaluppoq nalunanngitsumillu nakuusuulluni. Passii silipput assaalu suna pillugu pinersumik inuttaanut angivallaarsorinarput. Qungasia silippoq niaquanut iluserissumut naleqqulluartoq, nujai kajorlutik qaamaqisut tikinneranit tallinerusimapput. Suiataannguamit aalatinneqarlutik seqinermut qillaalasuinnaat. Qingaqqortuvoq, isai ammalortut ilorpasissullu sungiussinnaanngilakka uagutsitut qernertuunngimmata kusanartut. Qungujukkaangalli kigutinit qaalleruit qulaarlugit akillugu qungujunngitsoorneq ajornartarpoq. Oqaloqatigiissinnaanngikkaluarlutami ilaqutariinni qatanngutigiittut misigisimavugut. Taamaattariaqarpugummi. Oqaluttuaq eqqaavara inuiaqatitsinnik niviarsiamik qimmimillu sineqatigiissunik. Ataataata kanngualugu qeqertamut inoqanngitsumut aallartippaa. Tassani erneriallarami affarmik inuullutik affarmik qimmiusut. Pitsaanersaat tigumminiarlugit immikkoortippai. Qimminganerusulli kamuusseriarluni tassunga ikitippai kujammullu sarfaassaapput. Inuiaqatiminullu tassa siuaasatsinnut uteqqinniaraluarmat ataataata toquppaa immamullu nakkarpoq anersaanngorlunilu. Maannalu maaniipput erniaanit ernutaqqiutit pingasut. Eqqarlit uatsinnut utersimasut. Tassa uannut taama nalunanngitsigaaq. Takornartat taakku soqanngitsut susinnaanngitsullu uatsinnit nikalernerupaloqaat soorlu meeqqat eqqarsaatimikkut inerissimanngitsut nakkutigisariallit serniusariaqartullu. Aalisagaq nereeratsigu uninngaannarpugut. Nuissat qaqortut immamulli tarrartaat qernertut isiginnaarlugit immitsinnut oqaaseqarfigisinnaannginnatta. Takornartat pingasut nipaallutik eqqarsaateqarunarlutillu sumut tamaanga qiviartarput. Tammaarfipput inuit qimmillu toqqit akornanni pisuaqisut isigisarlugit. Aamma kangerluk imavimmut ammaannartoq qinertutut pisarpaat. Kinguninngua Pili nikueriataarpoq suaarlunilu: Taagit, taagit. Tassa ilagisartik Qaqortoq namminneq taama taasarpaat. Ilaalu marluk aamma nikuipput avammullu qinerlutik. Saqqaap pivaanga: Isumaqarpoq tassaasut umiarsuarmi tingerlaataat. Tassaaginnarpulli Ilulissat angisuut. Portaki Pili Qaqortorlu arriillillarlutik nunamut ingeqqipput. Nipaallutik imminnullu qiviartarlutik. Aasivipput Kuup kangiatungaaniippoq, Kuup sinerpiaata qulaatungaani portunersaasumi. Tuperput amernit sanaajusoq ungatitsinni narsartunut tamanut qalipaateqartunut ilassuulluarpoq, taamaakkamilu qiviaqqaarlugu takujuminaalluni. Tupitta akorni angisuunik ujaraqarput tupersuaqarfiusimasullu ersillutik. Ungatinnguatsinniippoq kuunnguaq qaqqamit kuussuarmut kuuttoq. Niviarsianik ullut tamaasa imertarfigineqartartoq amernik imertaateqarlutik. Niviarsissat imertartut arrinngisaannarput angerlaleraangamillu aatsaat tuaviussukkaartarput utoqqaanerusortamik pisoriaasiat perroorpaluttoq issuartarlugu. Inuusuttagut arnat ileqqoqarput nassataaqqaraluarunilluunniit maninnginnersatigullu tuaviorniartarlutik ulapittutut eqiasuittutullu eqqarsaateqarfigineqarniassagamik. Tamanit takuneqarsinnaaniassapput qanoq nuliassaqqitsigissusiinik. Kangerluk sikuerutiusavissamivoq. Aasakkullu pisarnermisut qatsungalluinnarpoq qilallu tarrarsorlugu. Ilaanni puisimik anersaarniartumik nuisoqaraaq aqqaqqillunilu. Minittornerilu avammut siaruaajartorlutik nalunarsisarput. Mitit amitsukujorsuanngorlutik tasamuuna sikorsuit portutseqattaarlutik puikkartiternerisa nalaasigut timmipput. Tappavalu qulitsigut nerlerit kangut avannamukaapput. Qarlorpaluinnavipput miffissarsiorlutik ungasissumit timmigamik. Seqinermut pukkilisumut nuiartaq assiuppoq najugarpullu nillertittutut pissuseqalersillugu. Saqqaq siulliulluni nikuippoq. Angutitut utoqqartut qeratalluni. Takornartat pingasut uangalu qungujuppaatigut oqaranilu kaajallappoq arriillillunilu tupermut angisuumukarluni. Sila suli qaamagaluartoq qulliullu innera akisuussimasoq takusinnaavarput. Nuna niperujoorpaluppoq Saqqaq utaqqiisaarlugu. Atorpaluppaa erinaq taallaqanngitsoq arnat atortagaat amaagartik tuppallersarniarlugu. Nuna qitornaqanngilaq, nalunngilarali qitornaqarusukkaluartoq. Portaki Piliilu aamma nikuipput uunnasserlutik taliminnik pattallutik. Imminnullu oqaaseqarfigitsiarsinnarlutik imminnukarput tuperminnut. Taava Qaqortoq nikuippoq sissamullu aterluni. Takuara tarrani ukkikkaa takorloorparalu najugarisimasani ungasissumiittoq immaqa eqqarsaatigigaa. Immikkoortortaq 8. Saqqaap toqqa takisuumik uiguniusalik angeqaaq. Takusimasannit allanit angineruvoq. Qangatuumik maanna atorneerutilersumik sanaajulluni. Toqqup affaa tunorliusoq meqqulinnik qaleraqarpoq taartuuniassammat. Aasap unnuaani qaamasuni sinilluarnartoq. Sumik pissuteqarsimanersumik taleqqut seqqullu kukittaajarneqarsimanngillat. Toqqup naqqa tamarmi qaallorinnik ujararaqarpoq tupeqarfitta qanitaani katersoruminartunik. Sialleraluaraangat tamakkunuuna ingerlaannartarpoq. Taamaattumillu naterput panertuaannarpoq. Illerujussuaqarpoq toqqup affaa ulikkaarlugu inuit isikkaneq marluk siniffigisinnaasaat. Paarnaqutinik tipigissunik issusuunik alliaqariarluni tuttut amiinik qituttunik qaalimmik. Toqqup ilaa silarliunerusoq qaliaasatullu sanaaq iserfigisartagarput pequusivittut atorpoq. Saneqarpoq ussuup amiata maminginik saattunik. Taamaattumillu iserluni kajuartumik qaamaneqarpoq. Arnallumi mersorfigalugulu oqalualaaruffigisarpaat. Meeqqallu pinnguarfigisarpaat qimminut uloriananngitsoq. Qaamanerusumut tassunga takornartat pulariuppaatigut. Inuaqerpaluttumiinneq aamma nuannarigamikku. Unnuaq taanna Saqqaap Nuna isussukuluuteqatigerpalullugulu illaqatigerpaluppaa. Angut kajortoq angisooq eqqartorpaluppaat. Pisatarsui qanormitaava inuiaqatitta pisataannit anginerutigissasut. Arnat ilaasa taama oqaatigimmassuk. Nuna oqarpallappoq taamaannissaa upperisinnaanagu. Naluinnaassavat, Saqqaq oqarpoq. Unnuamut tullermut tunniutissavakkit. Taava oqaluttuukkumaarparma sorliit ilumoornerinik ilumuunnginneriniilluunniit. Ersivunga, akerpallappaa. Qiimmaammerlunilu illarpalunneranit paasisinnaavara imannarsuaq ersigiunanngitsoq. Aqagukkut unnukkut Portaki innarnialerluni meeqqat marluk inigisamini sinittut takuai. Taava Saqqaap toqqanukarpoq tamanna oqaatigiartorlugu. Tamarmilli innakaareerneramik. Sunaaffa utaqqiinnaraat. Nunap saniani inissaa piareersimavoq. Saqqaap Portaki qungujuppaa. Ussarlugu oqarfigalugulu peqqullugulu nuliami pinnersup saniani inissamut oqortumut innaqqullugu. Saqqaq ittuummat tamarmik nalunngilaat taamaaliornissamik aaqqissuussisimasoq. Iluarusullunilu anersaamivoq Portaki assaqaraluarluni innartermat. Qularutiginagu ullaakkut nuliami sunik pissanganartunik oqaluasaarukkumaaraani. Nuna Portakimut qungujuttoq takuara. Nujai qernariit isunngaannarput nallavianut siaarsimallutik atisaqanngilarlu. Portaki marloriarluni massittarpoq. Nuna qulaatiinnarlugu Saqqaq tununngalluni qannguisoq isigisarlugu. Eqqumaninnili aalariarneq ajorpoq sinigunanngikkaluarluni annilaangasimagami. Ullaanngortoq makitipallappoq suli atisaqarluni. Ersigunarpoq, ullaakkut nuna Saqqamut oqarpoq. Isumaqarpunga sinikkaluartutilluunniit ersigiaatit. Ataasiarluni qungujuppaanga, ataasiarlunilu attoraluarpaanga, assanili nusulertoqqippaa soorlumi imeqqutannut uusoq. Taassuminnga tusakkakka eqqumiilluinnaraluartut upperilerpakka. Illit ersigunarpaatit, Saqqaq oqarpoq. Nuna illarpoq. Uanga ersigunanngikkaluarpaanga. Aqagukkut ullaannguaq anivunga naammattoorluinnarlugu qaqortoq aamma tuperminnit anisoq. Ujarassuit marluk akornannut quiartorluni. Tununnganera peqqusiileqarpaluppoq, siumullu peqiimisimavoq, soorluli sulerinini quunilu kajortoq qilammut takutikkumanagu. Tupermut utilerami qarlini eqqumiitsut suli atasersorniarlugillu unitsiarluni kangerlummut isigivoq. Kangut aarsaarlutik qulinnguatsigoortut ukkippai, imminnut nipikitsumik qarlorpaluunnerisigut paasisinnaavara takusimanata miffissarsiortut. Taamaalisullu kangiap aamma tusarsimallugit tupitsinnit anivoq. Mianersorluinnarpoq nerlerit qulitsinniittut pasitsatsikkumanagit. Peqilluni aalariassani uninngalluarpoq tarrinnerisa tungaannut. Taava piniutissaminik katersuipallappoq. Nuffit, norsaq napiaaniutillu miloriuttakkat arfinillit, arnat allunaartaleqqammigaat. Qiviariarlunga niaqquminik nerlerit tungaannut usserpoq. Paasitinniarlunga ornilerini. Aallarfigaalu miffigisassaannut nalunngisaminut. Kingumut qiviarami qaqortoq takullugulu usserpaa maleqqulluni. Qaqortup ornipallappaa singagiummerpakkalu kuup sinaatigut tappavunga aallarmata. Qattunaq narsartamut atasoq qarsunnialeramikku mianersornermit paarnulerput. Tupermut iseqqippunga. Ullaanngoreermallu sinilluarnanga. Nerlerillumi kujataanit ingerlaartut qarlorpaluttuarmata. Nalunngilara piniartut tamarmik timmiarniassasut, niumalu orniuffigisinnaanngisaat eqqarsaatima najorpaat. Tupermiginnarpunga. Nunap anaanaata oqaluarpaluttuarnera tusaanaveersaarlugu. Sinileraluarsimallunga illarpalummit nilliarpalummillu iterpunga. Tusiasaarlungalu anigama takuakka kangiaq Qaqortorlu. Allaneqanngillat soorlumi apummit inuusaliat meeqqat sanasagaat. Nerlerpassuarnik assama isikkamalu inuaannit amerlanerusunik tuimikkut nammapput. Timmiarujussuit qaqortut ingussoorlutik nivigapput, isigaat qernertut kisimik aalataarlutik. Piniartut taakku illartuinnaallutik nuna uaavilu uappaat. Arnallu allat meeqqallu pisaannik takusaallutik aniasimapput. Aamma Portaki Piliilu anipput qaqortup nipaa tusariaramikku. Uu, Portaki nillerpoq qaqortullu nammaavit tigullugit. Isaanniartutut kivissimallugit isinilu ileqissiortillugit illarpoq oqaluutigaluni: Oqimaa, oqimaa, oqimaa. Soorlumi oqimaannerinit aqullaalersoq. Tamatta illalerpugut issuarlugulu: Uu, oqimaa, oqimaa, oqimaa. Piliip pisaqarsimasut isigai kiinaali allanngorani. Kaasimaarluni pisarnermisut nikorfavoq. Kangiap pilerpaanga: Qaqortoq nueriallaqqippoq aatsaat misiligunaraluarlugu. Ajunngitsumillu inuuneqarsimassaaq. Ilami nerlerpassuit qanilaarluartarpaat. Saninnguanut apummut mittarput, soorluli namminneerlutik tunileruffigisaraat. Saqqaq sanitsinniippoq. Ernermilu takornartumik qaamasunik nujalimmik unnersiutiginninnera tusarnaarlugu. Eqqarsaatigigunarpaa angut taanna iluanaartitsisinnaasoq Aasivimmiunullu naammattumik neqissaqalersitsisinnaalluni. Aneertut tamatta qaqortoq isigilerparput. Siornagornit allaanerusumik. Eqqarsarluta pissaanermi sumilluunniit peqartoq. Taannami ilagisanilu marluk upernalernermi tikimmata sikut avalassimapput, puiserpassuillu nerisinnaasatsinnik amerlanerusut pisarineqarput. Maannalu qaqqat nerlerpalaarnermit akisualapput. Arnat utoqqaanerit ilaasa illartuinnaallutik qungujulasuinnaallutillu timmissat tiguaat sissamukaallutillu takanani ingillutik erisalerpaat. Niperujoorput nerlerit tarnaat pillugit suiataannguamik avannaalersitsiniarlutik. Qiviut qaqortut qituttullu narsartarsuarmut siaruaqqullugit isumaqaratta anorimik taassuminnga nerlerit tarnaat ernisarfimminnut utertartut. Ileqqorineqarpoq timmissat tamaasa ilaqutariinni arnartaasunut tunniuttarlugit. Arnallu timmissat agguaassinnaavaat tigummiinnarsinnaallugilluunniit. Taamaalilluni piniarluartuusup nulia arnaqatiminit siuartarpoq. Pissaaneq angisooq pigilersarpaa, tassa tunisisinnaaneq. Tunisani imminut akiitsuaqalersillugit. Unnuk taanna qaqortup nerlersaasa siullersaat ikumap agguarpaa. Qaqortumut anaanagitikkami. Taava maangaannaq miloriuppai. Pisinnaasullu tamarmik meeqqanut qimminullu allaat paggapput neqiminissarsinnarlutik. Tassa qaqortup uatsinniilluni pisaqqaataa. Taamaaliornerlu isumaqarpoq pisaminik ilagiisittarumassagaatigut soorlumi uagut minissanngikkipput. Saqqaap tupiata saniani qimattanngorlutik immamullu taama pisuunngortitsigisumut saallutik naammatsillutik nerlertuupput. Neqigeqaat kajortunik orsullit, erlavii amiilu saanikullu qimminut eqqatsinni nalliuttorsiornitsinnut isiginnaartunut miloriunneqarput. Isussuinnaq oqaluppugut. nipikitsumillu illertarluta. Nalunngilarput silami nerinissaq, inngernissaq qitinnissarluunniit ulorianartut, silami taamaaliornitsinni anersaat takusinnaammatigut. Saqqaq Tuttup amianik ukiornitsamik issiaveqarpoq. Nuliaasa annillugu siaarsimasaannik nerleq saamimminik tigullugu nerivaa kikkarluarlugu. Pikkusunnermit tilliniluunniit allarterneq ajorpai. Takornartat pingasut kiinaat isaasa nakkutigiuarpaat, nalunngilaralu qanoq iliornissaminik aalajangiussiniartoq, taakkua qanoq isigineqarnissaannut pineqartarnissaannullu tunngasumik. Qanoq iliorfigineqarniassammata aasivitsinni inuunermut Saqqaallu nammineq pilersaarutaanut naleqquttumik. Tamatta nerereersuullu angut utoqqaq Atkaap ataataa nikuippoq. Kaavillutalu pisulerluni. Aarngussammi puuat anersaanut silarsuup sammiviini sisamani qaamasunut saatseqattaarlugu aalattarlugu. Taamaalimmat iloqqasunngortugullu qititsinnut pivoq. Appillunilu timmissat qaruttut qutsissumiittut ingerlanerat issuaatigalugu. Arlaleriarluni qaqortoq saaffigisarpaa arriitsumik inngerpoq isikkaminik tukkartarlunilu. Aji, aji, aji. Talikka silaannarmut aalatippakka, assakka tununni pattaappakka, niaqora qulaallugu ingerlatippakka, timmissap suluisut isikkakka aalatillakka. Qitillanga. Tuikka kiviumisaarlakka, timiga sajutillara. Peqillanga, talikka paarlatillakka, assannik tallora akkerlara. Atkaap inngerunni naallugulu nerlerit nunamut minnerat issuarpaa. Tamatta tupigusunnermit nillerpugut. Angutip utoqqaap qanoq iliorneri kusanaruttormata soorlumi tassa timmissap anersaavata pulasimagaa. Aasalernerup ulluini siullerni angutit taakku pingasut tupermik saniinikkaangata tamatigut orninneqartuaannarput, pingaartumik inuusunnerusut tassunngarajupput, utoqqaanerusut oqaloqatigiissinnaannginnertik nangaassuutigisaramikku. Ilaasali takornartanut akulersuukkumanngissutigaat Saqqaq narraakkamikku. Taakkunatigut nutaamik pissaaneqalernera sioralugu. Nerlernik aalisakkanik puisinilluunniit pisaqartoqaraangat taakku pingasut tamatigut naammattumik ningertinneqartarput nunaqarfitsinni piniartunut pikkorisunut allanut naligitillugit. Tamanna ilaannit iluarineqanngikkaluarpoq eqiasuttutut isigineqarmata. Qaqortoq kisimi imminut piniussinnaasutut isumaqarfigineqarluni. Malugisinnaavara avissaariartorneqartoq. Akornatsinni qarmaq sikutut ittoq issutsikkiartorpoq. Illuatungaani uagut takornartallu, illuatungaanilu piniartut allat nuliaallu. Taamaanneq eqqumeeqqaaq. Utoqqartagut oqalummata siornatigut taamaattoqanngisaannarsimasoq. Inuk ilaqutariilluunniit nunaqarfimmioqatinik kamaassigunik taava allamut aallarnissaq pitsaanerutittarpaat. Oqaaserujunnissaq immaqaluunniit peqqarniisaarnissaq pinngitsoorumallugit. Takornartalli tikinnerisa kingornatigut qimaguttoqarneq ajorpoq. Naak paatsooqatigiinneqartaraluartoq. Tamatumunnga pissutaagunarpoq qallunaanik alapernaannerujussuaq. Eqqarsaatigiuarparalu taama aaqqiagikkunnaariartorneq ajunngitsumik kinguneqarsinnaanersoq. Tusarnaareerparput atuaneeqattaartoq Ullulernerup akisunnera immikkoortut tallimaat, atuffassissut 25-nik immikkoortortalik, James Houstonip atuakkiaa Otto Sandgreenip nutsigaa, Hans Holmip atuffassissutigisaa, immikkoortoq arferngat.